Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 4 tlawngkai ni thum zan ahcun Myanmar le Russia 2030 kum tiang rallam ih bawm aw dingin hmin an khen thar. Monywa khuapi ah ralhrang in PDF mawtaw an hual ih mi pathum an kap that. Minchian peng ih khua pahnih ralhrang in an ur. Kyaukphyu thawnginn kiltu that in misual panga an tlansuak. Monywa peng ih phungki tlawng bom an thlak ih mi pahnih thi in mi pali in hriam an ngah. Phakan ah vanzam in bom an thlak. Munghin ih ralhrang kem KIA in an la. Ralkap Council zualko. Nikhua update. Falam peng Zawnglei ih ralhrang pawl bom puah an ton lai video thuthang. A voi 78nak Chin Phunpi Ni Aizawl khuapi ah hlunghlai zetin an hmang ding. Tamu peng ih raltlan pawl khua ih tlung dingin ralhrang in an hro ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. 2030 kum tiang Myanmar le Russia rallam ih bawm aw ton dingin hmin an khen thar. Russia rampi Security Council ih an Secretary ṭuan lai Sergei Shoigu cu February ni 1 ni ihsin Myanmar ram a ra tlawng ih, 2030 kum tiang Myanmar le Russia rallam ih bawm aw ton dingin lungkim tlannak hmin an khen thar. Hi thu ah Sergei Shoigu cun Myanmar ram ih thuneihnak sang bik le an sahimnak hrang rak kilbawm hi Russia cun za ah za kan lungkim a si, tiah a rel. Khatlam ah Ukraine a kahnak ding hrang ih Russia ih a ṭulmi ralthuam hrekkhat cu Myanmar Ralkap Council hin Russia thawi Myanmar ram sung ih tuah tlangin cat loin Russia ram ah a kuat rero, tiah ralthu lam hliakhlaitu pawl in an rak rel ṭheu. Nitlaknak lam ram pawl in Myanmar ram hi tuhnak ih nor in an hrem sinsin ding ih, Russia bomnak tel lo cun a tal khuasuak thei cuang zik lo, za ah za in zum ko seh, tiah Shoigu cun a rel bet. Monywa khuapi sungah ralhrang in PDF mawtaw an hual ih mi pathum an kap that. Mizan zing February ni 3 zinglam nazi 10 hrawngah khan Monywa khuapi sung Tazi zinpi par ih saya zirnak TTC tlawng kawm ah PDF pawl tonak Mark II motor rang cu ralhrang ralkap pawl in hual in an kap ih motor sung ih to mi pathum an thi. Khuapi sung an va lut kha ralhrang ralkap veivak thawn an tong aw ngah ih an motor an kap cih. Tutiang kan theih dan ahcun motor sung ih to hi mi pathum an si, pahnih cu dothlengtu mipi ralkap an si fel. Midang pakhat sawn hi cu hliahfiah in kan theih hrih lo, tiah Monywa peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. An tong lawnawknak TTC tlawng kawm ihsin traffic point tiang rori hual in an kap phei vivo ih an motor a din reprep tiang an kap lai. Kum 20 ihsin kum 30 karlak PDF mi pahnih ti cu an fiang ih, kum 50 mi hrawng nunau pakhat hi cu zo ti theih hliah a si hrih lo. Ralhrang ralkap pawl in an ruak cu traffic point kiangah an hlon ta. Monywa khuapi sung ih zatlang pawlkom pakhat in an ruak cu ra sar in Monywa sizung ah an va hngalh. Tui an kahnak Monywa khuapi sung ih Tazi zinpi hi tu le tu ralhrang ralkap pawl duty an veivahnak hmun a si ih, hi zin ih feh tikah mitsir neite ralring cio dingin dothlengtu pawlkom sungah ralrinnak an pe aw rero. Minchian peng ih khua pahnih ralhrang ralkap in an ur. Tuizing February ni 4 zingpit ihsin Mandalay ramṭhen Minchian peng Pirota khua le Tazawng khua cu ralhrang ralkap pawl in an luhhnawh ih a khuapum deuhthaw in an ur kang, tiah tualsungmi pawl in an rel. Iyua khua ihsi ra pok ralhrang ralkap bur khat cun Pirota khua luhhnawh hmai in zingpit ah khan an ur ih, cuih hnu in Tazawng khua luhhnawh in inn an ur lala. Hi ralhrang operation kawlam ruangah Pirota le Tazawng khua lawng si loin an kiangkap khua pawl ih mipi pawl thawn tualsung mipi a thawng tel an sahimnak ding hrangah ral an tlan rero. Lusam mang lawi sa celcel an si lai ruangah ralhrang pawl hin kaihmi an nei maw nei lo ti khal an hliahfiah thei hrih lo. Kyaukphyu thawnginn kiltu that in misual panga an tlansuak. February ni 3 zan ah khan Rakhine ram Kyaukphyu thawnginn ih thawngtla misual panga cu an hnaṭuan caan ah thawnginn kiltu thir zum ih dawt that in an tlansuak, tiah tualsung ih pacang pakhat in a rel. Tuih thawnginn ihsi tlansuak mi panga hi pawngsual, tualthah, rukruk tivek sualmawh tum tham buartu mi ṭihnung um zetzet an si. Ralkap Council kut hnuai ih ralkap le palik pawl in khuapi sung an hawl rero, tiah Kyaukphyu ih laihlum pacang pa cun a rel. A thoknak ahcun ralkap, palik le thawnginn ṭuanvo neitu pawl in a thup a thli tein an hawl ih Ziangha nan hawl ti an suh tikah rukru kan hawl an ti men. An hmuh thei lo mangbang hnu lawngah mipi simin pung an sawm. Khuasung ih laihlum mi pacak vak le lawng hnaṭuan pawl tiang ko khawm in heh le heh tiah an hawl nain tu tiang an kaih thei hrih lo ruangah tualsung mipi pawl cu an thla phang zet. Monywa peng ih phungki tlawng bom an thlak ih mi pahnih thi in mi pali in hriam an ngah. Tuihni February ni 4 zing vang pawl hrawngah khan ralhrang pawl ih gyrocopter in Sagaing ramṭhen Monywa peng Tekke Cin khua ih phungki tlawng le an khualuhnak biakinn ah bom a thlak ih khuasung mi pahnih thi in pali in hriam an ngah thu thei a si. An inn a kang ruangih phungki tlawng ih ra beute deute kawm cekci ah a tla ih pafa a hmun ah an thi. Hriamhma ngah midang pawl khal an besia zet, an kut le ke tan ṭul ding tla an um. Kah awknak zianghman um lo rori bom an ra thlak ih hleiah biaknak inn khal an hrial lo, tiah tualsung mi pakhat in a rel. A liamcia kum hnih hrawngah khan hi Tekke Cin khua hi an khuahrek deuhthaw an rak ursak dah ih ralhrang pawl ih an khuasung mi 40 an kaihmi khal tuihni tiang an run suah hrih lo, tiah thei a si. Phakan ah vanzam in bom a thlak. Kachin ram Phakan peng Ṭhungbu khua Sui Gawng Gawng thlacam mual ah tuizing khalah ralhrang ralkap pawl le KIA le an ho pawl nasa ten an kap aw ih zinglam 8 le a khuai ah cuih an kah awknak ral hmai hmun ah ralkap Council jet fighter in bom a ra thlak. Tuihrawng cu cawl lo rori in an kap aw. An vun colh duak khal e a awn sal cingcing. Tuizing 8 le khuai hrawngah khan jet fighter in bom a ra thlak. Ziangvek bom ciah a thlak ti cu kan thei lo. Thlacam mual an kah awknak hmun cekci ah a thlak a bang. Vanzam ih bom a hung thlak thluh ve ten hriamhreipi thawn, a te thawn nasa sinsin in an kap aw, tiah tualsung mi pakhat in a rel. Muhngin ih ralhrang kem KIA in an la. Kachin ram Muhngin peng Indochi hmun Hepa khua ih ralhrang ralkap kem cu KIA le an ṭuanpi pawl in an la, tiah thei a si. Muhngin peng tuithla thawk hrawng ihsi run nawrtu ah hin ralhrang ralkap tak hnak hman in Shanni hriamkai SNA pawl an tam sawn. Kan dung ni ah khan an outpost kem pawl kan laksak ih tuiṭum cu Hepa khua ih an kempi rori kan laksak thei. Shanni le ralhrang ralkap nungdam ih kaih khal kan nei ih hriamhrei khal ziangmawzat kan ngah. Thihlo an tam nawn, a nungdam pawl khal an tlansia thluh, tiah KIA thuthang hram pakhat cun a rel. Lungṭung le Namhmun tlang ih ralhrang ralkap kem khal KIA le an ṭanpi pawl hin tu hi an nam rero lai. Anmai hmunram run nawr ih run nam hmai ta belbel ah tucun ralhrang pawl hi defence ah an ṭang sawn riangri ih KIA le an ṭuanpi pawl in an nam sawn thlang. Tuihrawng hi Kachin ram Waihmaw peng, Bamaw peng, Phakan peng, Muhngin peng ti pawl ah a rual in an kap aw rero ih KIA le an ṭuanpi dothlengtu mipi ralkap pawl hin ralhrang pawl ih kem pakhat hnu pakhat an laksak rero. Cun ralkap council vanzam khal in ralhmai ih an nau le hum in nitin bom a thlak ve fawn. Tuicaan ahcun February ni 3 ni hrang ralkap council zualko bawt kan run than ding. Mizan sun February ni 3 ni ah khan Chin ram Falam peng ah ralhrang ralkap 30 an thi, Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah 10, Kachin ram Phakan peng ah pariat, paruk hi cu mipi lam ih let aw an si. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah mi panga, Mun ram Yi peng ah pali, Mun ram thotho Bilin peng ah pakhat, Tanintari ramṭhen Dawei peng ah pathum, Tanintari ramṭhen Lawnglung peng ah pakhat. Cutin an zate kom in ralhrang ralkap thi le pe aw hi mi 62 cekci an si. Cun Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah khin mipi ralkap pahnih in ram le miphun hrangah nunnak an hlan. Nikhua thuthang kan run than ta ding. Myanmar ram hnuai lam India tipi thuanthum ih thli in khuadur sah tuk lo a hun cawm so ih, Myanmar ram hmun tam sawn ah khuadai fik tuk khal a zia umter phah. December thla ne le kan dung January thla hrawngah khan khi Himalaya tlang ih thlizil fik le tifinriat hnuai tiluan dan ih a run hersuah pitmi La Nina nikhua ruangih khi tlun van sang zet ih thlizil fehmi zin pawl cu an vun tong aw ih in vun hrualkhawm taktak cu ngalcak reureu ko meihol thuk ai hnauhnau si ko. Tuithla February ni 8, ni 9, ni 10 hrawngah hin Myanmar ram sungih Naypyidaw, Bago ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Yangon ramṭhen, Karen ramkulh, Mon ramkulh, Kaya ramkulh, Shan ramkulh thlanglam le Tanintharyi ramkulh tlunlam ti pawl ah khua a dur ding ih hmun hrekkhat ah ruah tak tuk loin a sur thei. Dr. Htun Lwin in cemsan hnu ih nikhua lam mithiam kan neihmi Dr. Saing Khun Akai rel dan ahcun February ni 8 le ni 9 ih ruah sur tengtengnak ding hmun pawl cu Tanintharyi ramṭhen ih Biaih District, Bohpyin District le Kawhtawng District pawl an si. Hi district pawl ahcun an sur tengteng ding ih hmun hrekkhat ah tla cun an tak thei a ti. Dawei District ahcun a dur le a dur fangkei ruah a sur lo men thei. A rel khoh ve nawn ih Dr. Saing Khun Akai hi atmospheric scientist a si ih professional research meteorologist khal a si. Tuhrawng cu Thailand ram ih um kan tam ih February ni 8 le ni 9 ni ah hin Thailand ih Bangkok khuapi kimvel ah ruah a sur thei ti a si. Bangkok khuapi kimvel khua pawl ti khan in ngaithiam mai uhla, an hmin hi sal a har thei tuk ih Thailand cu Samuat Parakan, Samuat Sakhun, Nakhun Patun khua ti vek. Ka sal thiam nawn lo, ka lei ka cilh tum, milai ṭong khal an bang lo. Khi khuahra lai in um lai ih ka sal nawn lo mai ding. Tuicaan ahcun Falam peng Zawng lei ih ralhrang pawl bom puah an ton lai video thuthang kan rak zoh tlang ta ding. Tuizing kan thuthang ih kan thanmi Falam peng Zawng lei khua ih kah awknak ah ralhrang ralbawi tum tham telin a sawmtel an thi, asilole hriam an tuar. An hriamhrei ṭhahnem tham tak khal kan Chin ralkap ṭangrual pawl in an laksak thei. A video hi malte fung deuh, speed muang deuh in kan vun zoh sal ding ih, a so ih hung ṭek suarso pawl khi thingrua hlir ding cu an bang lo. Ralhrang ralkap pawl ih ruak ṭek darh ding an bang. Mai milai pi rori khiti an vung parh darh taktak vun hmuh cu thin cu a nuam lo lawlaw, nom ngaihnak khal a um lo. An sungkua, an nufa, si lo khale an nu le pa ih duhdawt zetmi an si ve ding cu. Fehphung ṭha lo le system dik lo ih in kaihhruai ih poizia cu hiti rori hi si ko. Hlanlai ih bulpak ih huat awknak zohman nei aw lo kha tuah hin ral le ral ah kan cang cu si mai ih, khitikhin rak tuahmawh lo sile khitikhin anmah in tuahmawh ding fawn. Kan do ral cu kan neh tengteng ding, kan neh hlan lo kan do ding ti kha kan thupi a si fawn tikah, nunnak a rak hlan zotu sniper hminthang Salai Obed cun hitin a rak ti si lawm. Kan ral pawl ka huat ruangah si sawn loin kan ram le kan miphun ka hum duh ruangah ka do sawn a si, tiah. Kan khua kan ram in hun nawrtu le in nekrawktu cu can tawk can pian tawk pian ah kan rak do pauh si kei cu. A voi 78nak Chin Phunpi Ni Aizawl khuapi ah an hmang ding. Tuithla February ni 20 ni hman dingmi a voi 78nak Chin Phunpi Ni cu Mizoram khalah hman a si ve ding ih, Aizawl khuapi Falkland ih LPS Arena hmunah hman a si ding. Chin miphun zaten tel cio dingih sawm kan si ih, a cang thei asile kan nei a si ahcun Chin thuam, mai neih neih hrinhnam thuam hruh cio thei sehla tiah an sawm aw. Khuallian Chief Guest dingah Chin State Chief Minister Pu Salai Lian Luai a si ding ih, khualzahum Guest of Honour ah Salai Peter Thang a si ding. Chin pawlpi Mizoram in lairawl a phunphun an zuar ding ho kha aw. Mani keng lo kut lawng lawmam ih kan feh cun rualdaw in kan um kiau ko dah pang ke. Laisang kawh cohcoh phah in Three Amen Band ih music kan ngai ding ih, tuiṭum ih hlasaktu ding artist pawl cu Benjamin Sum, Michael Tan Thun, S Ruatte, Cross Tin Mawi, Teri Mina, Mai Ni Cin, VL Hum, Salai Thante, J Tluang, Mai Cangte, cun Mizoram artist hminthang pawl, Sawmtea, Siampui Ralte, Lalsangliana, Taitea, Young Fella ti pawl khal in in telpit thei ding a si zik cu. Miphun huap puai ti vek hi ri berber, ri ciauciau khalah a buai le a sosang zawng, a puai tibuai zawng le miphun le ram zuarthlai zawng ih rak um hi cu tuikum ihsi cun cawntawi tili thlak kan ti thlang kei uh. Mi khua mi ram kan raltlannak hmunah kan um ti kan mang kei. A thuanthu a mak ih thuk zet tican nei mi ti thei in tui Chin Phunpi Ni rori tla hi cu sunsak in mawi hmangte hman tum cio uh si. Kan ram a ṭhat tikih khua le ram kan tlun thei tikah run inn tlun kum ti kan tuah lai ding ih, cutawkah raltlan nungcang mawi, raltlan fel laksawng peknak a um ding an ti. Ngah tum kei uh aw. A voi 78nak ka ti, a voi ka ti kha hnak dauh deuh kan um tla si men thei. Ca ih ka ngan tik khalah a vei ti loin kei cu a voi ti ka hmang ṭheu. Ka hmannak san cu kumpi a run hersuahpi mi annually thil a si ih, kumpi voikhat a hersuah liang lo ih kum a thar fang kan er khin kum kan voi kan ti ṭheu. Tuikum teh nan kum voi a ṭha maw? Kum kan voi ta, thih kan luat kan ti. Nan kum vei a ṭha maw ti ka thei dah lo. Curuangah a voi 78nak ti hi kei ka hman duh dan a si. Linguistics ṭongphung phai hi cu a dik bik ti cu um thei lo ve. Keimai ka hmannak san ka run rel men. Tamu peng ih raltlan pawl khua ih tlung dingin ralhrang ralkap in an hro. Sagaing ramṭhen Tamu peng Kuntawng khua ih bukhuar ralhrang pawl in an khua suahsan ih raltlan mipi pawl kan dung January thla sung ih tlung thluh tengteng dingin hro in an fial tiah thei a si. Hi thuah tualsungmi pakhat cun nitin pumcawm awknak a har thawn hmun dang ih tlan lo ih ram ih lo ih va ceng cih hi an tam sawn. Kah awk, kai awk le hrem awk a tam ruangah khua ah an um ngam hai lo. Lo thlam ih an sek awk thluh laklawh tikah tlun ding khal hi thil ol tla si lo. Bom pal ngah phangah zohman in mai inn hmun le kan thianfai ngam lo. A ra tlung lo pawl cu nan inn kan lo ursak ding ti tiangin an hro ih a buaithlak nasa tiah a rel. 2023 kum hrawng ihsi khan Kuntawng khua kiangkap ah hin kah awknak a thlen ringring ruangah tualsungmi pawl raltlan in lo ram ih hmuan thlai cing phah ih khuasa an tam sawn. A hmaisa ralbawipa um lai cu zianghman in ti lo nain tui ralbawipa rung um thar hin tu vekin in hro ciamco. Kan lo tlansan ih inn ih tlun lala ding khal hi thil ol a si lo si, tiah midang pakhat khal in a rel. Tui ralkap ih hranhram ih an tluntermi Kuntawng khua hi inn 200 khua an si. Tuizan a netabik ih Chin Info theihkauhnak ah tuikum 2026 January thla tiang ih leitlun ih milian bik 10 pawl kan run hlawm aw ding. An reng, an hmin, an neihsiah, an company hmin si lo le an sumlak luhnak hmunpi tiin a sangsang in kan run rel ding. Billion ti kha million 1000 a si. Million khat cu ting 10 tinak a si kha. Pakhatnak, Elon Musk, US dollar in billion 726 a nei. Tesla company, SpaceX neitu tiin kan thei tam ding. A pahnihnak, Larry Page, billion 257, Alphabet neitupa a si. Pathumnak, Larry Ellison, billion 245, Oracle neitupa. Palinak, Jeff Bezos, billion 242, Amazon neitu. Panganak, Sergey Brin, billion 237, Alphabet neitu. A paruknak ah Facebook neitu Mark Zuckerberg, billion 226. A pasarihnak Bernard Arnault, billion 195, LVMH neitu. Pariatnak Jensen Huang, billion 162, Nvidia neitu. Pakuanak Warren Buffett, billion 149, Berkshire Hathaway neitu. A netabik pahranak Steve Ballmer, billion 147, Microsoft neitu. Aw, tuizan kan thuthan ding cu hi zatin kan duh tawk hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam, theihkauhnak ngaitha manhla pawl thawi tonawk sal kan zuam pei. Chin Info in duhsak ih a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau nan zaten mangṭha i hmuh thaw cio uh law.